Ég er Ástþór Magnússon og ég vil virkja Bessastaði til stórsigurs í fótbolta og friðarmálum. Gefðu boltan yfir á forsetann, spörkum stríð úr heiminum. Við erum öll í sama liði. Í samningu getum við skorað. Skorum hátt í friðarmálum. Boltinn er hjá þér. Smelt á núna.is. Áfram Ísland. Til sigurs í bolta og friðarmálum. Sýnum Ísrael að Ísland er land friðarins. Virkjum Bessastaði. Til að stuðla friði á móðurjörð getur þú beitt þessu vopni.